Bukta Yesaya bindu 50 ayat 4 asa tabarrohao Yesaya bindu 50 ayat 4 sahrodi ayat sia bagian A. Ia ayati mengatakan jahahami alai hamu kadongan jahahamu madijabu ala sermon jamita do kita sonari alai beliau kami sotik masukan catatan nanti kuah mengugo pertanyaan kita diturbuktai di Yesaya 50 ayat 4 sahro di ayat sia akoma udahami songon pikiran na berjolo amangina kita sudah parhalado ni huriata na posone dewata do kita alana judul diturukon urupan di jaho baru na posona na burju mangului iba na posone dewata do kita sudah ido alai sudah do kita mando jot dia ma amang ula-ula na tolpang do hami itak nina terbaik kami do alai osering do di kita gabi senjata nasalah kamangina tangbu kita marsermon tado ula-ula nama tolpang tangbu kita ulah tohonan na tado ula-ula nama tolpang dak kas ta ulahon uta tohonan ta situa tado ula-ula nama tolpang tangbu isuniat to goparjolo ulah konot tado sian nasa potensi na adong di kita diturpukon tabereng manaposo ni debata na marukil alai dibatuduhon do potensi kualitas yang tinggi dalam dirinya sebagai hamba Tuhan taat setia menderita mulu taraju mulu tapatak kastur bukiati nunga dilehot Tuhan Jehovah Tuamu dila sisean asa kuboto pasawa merohani na luja marhiti sian hatai saya disumbuli doa ugan so dipatinggil pinggolku marbinege songan sisianna nunga dibuhat Tuhan Jehovah pinggolku jala dan menjekel-jekel au dan sumurut au tupudi utara do ahai dong utak buaya hutarehon do balik kang guruku tuhalat akan ngicinyau oh guruku tuhalat nawas babi dan utak kulihu hiku maradokon orahon dohot tijur jadi ipatu di mana do tong dirina kualitasna tahulan didok naposo ni debata alai boto imana pargogoan ni debata do imana dipargogui debata do imana alam memang naposo ni debata dan markubu iya sorap do debata warna mana poso ni debata ikut debata ada suka nasakam dan yang dohonku siatur tahun yang unang pajak tu di kita sudah parhala do pandohan namando lola nama tolpang doa sodom do pinataula ya sosomon dia do parangin dongan maradop kita muruk kita muruk kita luar biasa tadok bama ulah nama topak doa nak kesitua nakson itu ison ditijuri jadi dari teks ini kita melihat bahwa kualitas hamba Tuhan itu bukan kualitas kaleng-kaleng kualitas hamba Tuhan itu adalah yang rela menderita siap banting hado siap banting dia berbanting tulang karena ini siap dalam segala kondisi menderita tu silotong janita doholota sebagai hamba Tuhan setiap orang percaya juga disebut hamba Tuhan akan luas niburia akan porsia ikon tahan do dalam segala pergumulan tu silotong doholota akan luas niburia ala di batamar guguihon unang murah-murah mandi so dia dope ngamarutu dak sumas sauti ngamandi dak pas biroha ngamandi bukan umat Tuhan itu
Umat Tuhan harus tahan banting dari segala persoalan kehidupan, harus siap. Apalagi yang kita khususkan hamba Tuhan akan berhalado. Itu dia di bolokon. Apapun diberikan tugas, apa nama saya ikon merdu. Ini kualitasnya ini. Anggur basi memang dang doh mandok, udah nama tolpang, dang doh nasi dalam putih. Alai nasi dah punya cocok lo marung tumut ala dang lihot di Bataru nama narihot nasi dah. Ala nang naposo ni di Bataru nasi dah di bagasan Kristus nang tidurus ni Kristus sudah hitam. Nah ini berarti pesan dalam pertanyaan ini bagaimana kuat dalam segala penderitaan, kuat dalam prinsip kebenaran, nasib tong. Nah, kita tapi perhalado macai bagas matur kuat cara juli tadi. Ternyata aku nodong do HP kualitas su. Ternyata HP aku nodong do perjuanganku, kemampu aku, unang sautik gabe, ahakin ulah nah betul. Unang sautik. Dak sikop pami sama perhalado, dak sikop na HP solong lebih berjuang kemana nasional dia. Seharusnya dang mampu dia Tuhan berjuangon parguguya. Ali solong lebih berusaha kadang-kadang nah itu geli. Nah itu sih kita pikir kami itu kita jadi pertanyaan. Marsia ajar kita sian pertinaonan di Tuhan Yesus. Di tahun do na bernit, di tahun do sudi na hajit asa gabi tiruan na ilahana di kita na porsea na poso ni debaka do kita ruas situa perhalado sudi na porsea margugo ma di baru kilon margugo ma kamonakon lomo ni rohan di bata margugo ma makatahon hata na sitong nak pesudi halak makatahon na so sitong anggoho ekon na sitong ido sehat ahonon ala na poso ni debatado kita imaw pikir kami sautik mamorhati kita tu jadi pertanyaan pinasak matu moderator.